Bene, oggi vi leggo una poesia di Attilio Turco, che si chiama, anzi è intitolata Cavalierato. I va disendo, in volta per Verona, che Turcaine i l'à fato cavalier. Ma lu, quel fiol de na gran bona dona, de crose ancò nol ghe ne vol saver. E ghe xe in volta quei che lo minciona, quei che ghe cica e quei che ga piaser, e lu, che l'è taià cusì a la bona, tuti el li lasa star nel so pensier. A lu ghe basta averghe la fontana del Fero, che la buta giorno e note, quel'acua sempre fresca e sempre sana, che ai veronesi gh'è sta dato in dote, e che la ghe ripete sotovos: "Canta per mi, che mi son la to cros." Turcaine è il pseudonimo dell'autore, quindi Attilio Turco. Ok? Minciona, prendere in giro, significa. Cica, invidia. Fontana di Ferro, la Fontana di Ferro è la località incantevole sopra uno dei più ridenti colli che adornano l'interno della città, ove l'autore abitò dal 1908 al 1923. Bene, con questo vi ringrazio per l'ascolto e ci sentiamo la prossima volta. Arrivederci.